O, ayan na, sing. 4, 3, 2. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ay, cake ako. Ano ba daw niya? Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! How old are you? Oh, may birthday si Lala. 16. Ay, 16? Birthday si Lala. 16 pa lang. 16. May papel yun ah. Marvin! Wala, yes ka na. Mabati mo wala mo sila happy birthday. Ligyan mo. Oh, bati mo daw. Happy birthday. Salamat. Salamat sa inyo. Sana makasaya sa Maray sa Bicol. Salamat sa inyo. Ito na, naghanda ng pagkain. Wish na mama. Ano po, tingin ko ba ito? Ganda eh. Hindi ano nga yan eh. Dapat kanina pa isa lang ano to. Sira. Oh, may Wow! salamat, Jem. Jem, maraming salamat. Sabay-sabay na tayo kumain. Nasaan si Glenn? Masok na. Uy, dahil mo yun yung pinakain si Glenn? Ah! Kunti na naman siguro kumain. One more thing. To you. Bumaba ka na. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Ano na? Wish na ma. Wish. Mapakan mo mo kayo. Ito. Hindi ko ito ka mapakan mo. Pag sumayaw na, nagkasya ka na mapakan. Yay! Ang daming wish ah. Masyadong tagal ba dyan? Yan, tagal yung pahaba mo. Ay! Anong ginawa mo, Marge? Na ano nga na, Marge? Naduklit na. Ano ba? Rose pala, ano, grabe ka pa sulat na.